conocido por su sorprendente color rosa. Este lago salado, ubicado en la isla Midot, en el archipiélago de Recherche, ha desconcertado a los científicos durante años. Aunque se han propuesto varias teorías, la causa exacta de su color rosa sigue siendo un misterio. Algunos creen que se debe a la presencia de microorganismos de la Dunaliella salina y las bacterias halófilas, que se producen pigmentos rojos. Otros sugieren que el color podría ser el resultado de una reacción química entre la sal y el agua. Independientemente de la causa, el lago Hillier es un espectáculo visual impresionante que desafía nuestra comprensión de la naturaleza.